Chasal horo Khungnwi Naharlalai Thuthailaimani Lahar Patimungo Kwlaiwi Thwikha Khoroktham Borok Thwimurajak Mung Risha Debbarma Indrajit Das tei Tutan Haikheno Patimung Thwimurajak Rakesh Debbarma Mungwi tei Khoroksa Borok Patimung Chorilam Petrol Bwskango Haikheno Haikheno kaisa ke kaisa thayo Lahar Patimungo Kwlaiwi sagodu Khungnwi eba Thwimani koktuma kaisa phayo Haikheno haino hai Chasal horo Chorilam Petrol Bwskango Khungnwi Naharlalai Thuthailaimani Lahar Patimungo Kwlaiwi Thwikha Khoroktham Borok Thwinairokni Mung Risha Debbarma Indrajit Das tei Tutan Haikheno Patimungo Thwimurajak Rakesh Debbarma Mungwi tei Khoroksa Borok Indrajit Das Risha Debbarmani bini kumui hinei Thwikha koktuma Patimung yagolo Khorok buri nono garani shakham nogo tlangi thanga fire service ni adung rok fiaba Khoroktham nono Thwikha hani shaka shaknani rok accident কোথায় হয়েছে জানেন শুনেছি চরিলাম বিউসির সামনে হয়েছে কতজন ইনজিওর হয়েছে ইনজুর তো 4 জনের মধ্যে 3 জন রকেট 3 জন মারা গেছে আর একজন রেফার করা হয়েছে 4 জন ছিল 3 জনই স্পট ডেড এর মধ্যে এখানে ফিমেল মেল কত ফিমেল একজন আর মেল আই থিংক তারা বোধহয় উপজাতীয় দুজন নাকি কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না এখন পর্যন্ত Paithago kusuk shakhamni bagai Rakesh Debbarmana Agartala jibi shakham nogor horsangmani koktuma Bishalgoni Shimi Jibani Khoroktham Chini Khorang